Halleluiah. Cidamna hong pia i biak Pasian min phat masa ing. Lai Siangtho simna nei to pah ning. Johan a lian 15 a neu 1 pan 8 ciang. Tua ciangin Jesu in, "Kei pen lenggui taktak ka hi a, ka Pa pen lenggui lo neipa ahi hi. Amah in gah a nei lo ka hiang khempeuh uh satkhia a, gah a nei a hiangte ahih leh a gah semsem theih nadingin a puah hi. Note tungah ka hong thugennate hangin note a siang na suak khin zo uh hi. Kei tawh hong kizom paisuak le uh cin, kei zong note tawh a kizom paisuak ka hi ding hi. A hiang pen a gui tawh kizom kei leh gah a gah theih loh mah bangin kei leh gah a gah, note zong kei tawh na kizop kei uh leh gah na gah thei kei ding uh hi. Kei pen lenggui ka hi a, note pen a hiang na hi uh hi. Note in kei tawh loin bangmah na hih thei loh ding na hih manun, kei tawh a kizom tengin gah tampi na gah ding uh hi. Kei tawh a kizom lo mite pen lenggui hiang bangin kipaikhia in keutum hi. Tua bang hiangte meikhuk sungah kilawnin a kangtum hi. Kei tawh na hong kizop uh a, note sungah ka thu a om nak leh na deih peuhpeuh uh hong ngen le uh cin hong kipia ding hi. Gah tampi gah le uh cin ka Pa minthanna a kilangsak na hi ding uh hi. Keima nungzui na hihna uh zong kilang ding hi." Ahi Lai Siangtho nungkum sungah i tang giat, nungkum sungah i tang ngana bang hoih sa deuh in ah, ahi zongin ah, lot ngah ngah, lot ngah ngah in ah, ahi hang i thugen di ci leng khat veivei ciang thunget, biakinn pai khawng na, lungdam khawng ko dingin hi ka thangahna gen vat ning ci zelin, a hang ka gen ding ciang pen i ka din di khawng ka tha khawng ling e maw. Cih danin gen thei loin tun hi hun se ding, nupite nong gen tak ciang gensiamna ka neih loh hang thumanna zong hoih ci-a hong ding khia gawp hi ngei. In ah ka thulu ding pen kizom cih maw, Pasian tawh kizom cih pen thulu ding ka guang nuam a. Khatna ah Jesu in kei pen lenggui taktak ka hi hi, ka Pa pen lenggui lo neipa ahi hi ci-in. Hih lai-ah pen eite Jesu mi i hihna taktak maw, a tak, hihna taktak hong lak hi. Nihna ah amah in gah a nei lo a hiangte khempeuh satkhia in, gah a nei a hiangte ahih leh a gah semsem theih nadingin a puah hi ci. Hih lai munah tua mah bangin ei mihingte zong pen hih i nuntakna tu laitak bang hi leh i huan khawng gentehna bang hi a, kei genteh nopna pakin a huan khawng nei in a, a lei khawng hoih kei mah ta se leh i huan khawng i khaici suante pen a phung khawng vukvuk in a hi lehang pen i puahpuah lehang pen i khaicite zong hong hoih deuh maw. Tua mah bangin mihingte zong i nuntakna i kipuah phat ding Pasian thu sung, Pasian thu sung ahi zongin a hi banga i gamtatna, i kampauna hi zong nisim in a pen i kipuah den ding pen mihingte i nuntakna a thupi mahmah hi cih zong hih lai mun pan mu thei ing. Tua ciangin a thumna ah kei tawh hong kizom paisuak le uh cin kei zong note tawh a kizom paisuak ka hi ding ci maw. In hih lai-ah pen ei khat veivei pen Pasian thu, Pasian in ei, Pasian tawh a ki, Pasian thu, Pasian zom lo hi lo in ah, Pasian hong zom lo hi lo in ah, ei mihingte in khat veivei tak ciangin i nuntakna Pasian tawh i kizop lam pen kitatsak thei i hihna pen hih Lai Siangtho mun pan ken na mu khia in ah, eite zong Pasian in ei hong zom lo hi loin mihingte in pen Pasian tawh i kizopna pen tatsak thei hi hang cih pen hih lai mun pan a thak e ka phawkna maw. In ah a lina ah pen a hiang pen a gui tawh a kizom kei leh gah a gah thei lo mah bangin note zong kei tawh na kizop kei uh leh gah na gah thei kei ding uh hi ci. Pasian tawh i kizop kei leh bangah i gahna khaici dan hi leh a gah mihingte bang hi leh Pasian tawh i kizopna, i gah theih lohna pen mite in ah bang i ham, Pasian thu ah i kipiakna i mite phattuampihna ahi lohna pen i Pasian tawh i kizop kei tuamna hi lo ding hi cih, kei ngaihsutna hi maw. Tua khit tak ciang i a ngana ah kei pen lenggui ka hi a, note pen a hiang na hi uh hi. Eite in Pasian, eite in ah pen Pasian tawh kizom kei leh kizop loh theih loh ding hi hang maw. Pasian in kei tawh na kizop kei uh leh gah tampi, kei tawh na kizop uh leh gah tampi na ngah ding uh a, Kei tawh na kizop kei uh leh gah tampi na ngah kei ding uh hi. A gukna ah, Pasian in kei tawh hong kizom mite pen lenggui hiang bangin kipai, kei tawh hong kizom lo guite pen lenggui hiang bangin kipaikhia in keutum hi. Tua bang hiangte meikhuk sungah kilawn in kangtum hi. Ahi zongin ah Pasian tawh i kizop, Pasian tawh i kizop leh eite sungah pen Pasian kha hong om nak leh pen eite i nuntakna sungah maw Pasian tawh a kizom den hi hang ci pen a thakin mu ing. Tua tak ciang a gukna ah, gah tampi gah le uh cin ka Pa minthanna a kilangsak na hi ding uh a, keima nungzui na hihna uh kilang ding hi. Gah tampi gah le uh cin ka Pa minthanna a kilangsak na hi ding uh a, Pasian nungzui i hihna pen mite in hong mu ding hi. Cih teng hi in ah, tua tak ciangin ah i Pasian tawh i kizopna ken bang tetti khat kong pang nuam a, pang lo ding ka ci hi in ka lungsim ah ka khensat sa in ahi hang, denga hong suak in i Pasian lemsa i vak cih khat ka ngaihsut a, 2000 sawt cih tak a sawt, 2019 kum maw Covid om tung pen kei, Covid lau ci ni, mi kidal nading ci in ah en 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 in ahi zongin lau e in kei ka lau tak ciang a bang a ka lungtang thuak zo lo, tua pen ka ngaihsut tak ciang pen Pasian tawh ka kizopna tawm lua maw. In Pasian tawh ka kizopna tawm lua maw. In tawm lua, bang hang hiam cih leh thu la ngen zo lo. Tua ciang a Lai Siangtho la sim ngei lo. In tua dan teng a om in Covid hong om tak ciang a kei pen thanem mahmah e, thanem in Sia Michael kiang a bang phone set zel in, Sia thu ngetsak o ci in amah in phone khawng pan thu ngetsak zel cih dan in ka om mah hi zongin ah Pasian in ah ka nuntakna hong kem, ka lau dan bel khat vei bang bel pa Zen Kap Pute, mission ka hun sum, mission sum kem in Zen Kap Pute hong pai e, hong pai in tua pen mission sum hong pia in kei bang lau lua, khut tuam khawng zang. A sum ka san ding ciang khut tuam khawng zang. Tua ka hih khit tak ciang a, ka khut tuam teng, amau ka sum teng ka san khit tak ciang ka khut tuam teng pai maw. Pai in ah ka khut khawng sil cih dan in. A cina la hi lo, a hang pen lau lua, bang hang ka launa pen Pasian tawh ka kizopna a tawp lua man na hi gige in ah, tua tak ciang a kei zong, hi lau lo ding ci leng lau lo theih lo. Tua pan pen Pasian in lungnopna khawng Pasian hong piakna ahi lam tel maw, Pasian kiang pan a lungnopna khawng ahi lam tel, tel semsem in. Ei mihingte in pen i ci la sa tawh hi zongin i hanciam nop hang lungnopna khawng kingah thei lo maw. A kingah theih loh lam pen Pasian hong piak ahi taktak lam khawng pen Covid tung pan ka sin a. Tua khit tak ciang i tua ciang om toto in thu zong ngen zo lo e, ka un bang thu ngen ngen le cin, i na lungnuam ding hi, Pasian thu mah in na lungnuamsak ding hi ci. Zan khat bang bel ka lungtang khawng kisai gawp e, bei dek phial bang hi liang aw, kei hi lunggim in ka lungtang khawl hi le ka tate bang cih ding cih khawng ngaihsun in, ahi zongin Pasian in ka nuntakna hong kemsak in, tuni ciang dong ka nuntakna hong kemsak a, biakinn tua Covid zawh ciang bang hi leh pen biakinn kikhawm in hi leng lam ding pen lam ding, hi kua lam ding, Pasian min phat a kua lam ding cih khawng ngaihsun e. A ngaihsun leng pen hi kua lam leng pen, mite buh vei om ding a, kei kua lam sung panin natna tawh inn ciah ding cih khawng ka lungsim ah na om e maw. In tua dan a kua lam Pasian min phat a lam tak ciang zong inn ciah leng tua dan a om ding in, a zing lam khawng ciang bang ka lawl khawng a na dan a kei le kei kibulh e. Tua dan ahih ciang a ziatna tua pen Pasian kiang pan hong pai hi lo cih pen ken thei e maw. Tua dan a Pasian min phat a lam a natna tawh inn ciah ding cih pen Pasian kiang pan hong pai lungsim ahi loh lam ken a thak a tel mahmah e. Tel mahmah in Pasian tawh ka kizopna a tawm luat man a tua dan a a lau hing cih pen a thak a mu e. Pasian tawh kizom cih ciang e, nisim i nuntakna ah pen, Pasian tawh i kizop semsem theih nadingin ah bang a i Lai Siangtho khawng i sim zo kei den zongin ah i thungetna cih khawng maw, in ah hi leng sim zo leng Lai Siangtho khawng sim den leng thu ngen den leng tua pen Pasian thu tawh i kizopna pen a tam semsem ciang a lungnopna zong om semsem, a tam semsem ciang a lungnop cih pen tuni a thakin kong gen nuam a. A thakin tuni pen teti tua teng hong pang hi ning na mi, kei dan zong bel om sam kei in cin, kei dan a bang a Pasian min phat khawng a, i lam in buk vei ing a zing lam ciang buk veng cih dan lungsim khawng a nei om khak zenzen le zong maw. Tua pen Pasian kiang pan hong pai hi lo hi cih tua lungsim tua pen hong gen khia hing. Inah tua tak ciangin ah hih ka thugenna tungtawn inah Pasian thu mahmah, Pasian tawh bangci nisim na i sim a kizop thei ding nading inah, a kuamah takin hanciam ning inah gah tampi, gah limci, a gah pha mahmah, mihingte pen gah limci, gah pha mahmah kideih takin ah gah limci, gah pha mahmah i gah nop leh pen i Pasian tawh i nisimin kizom den ni cih tua teng hong gen hi ning. Genkhiat kammal khempeuh Topa minthanna hi ta hen. Lungdam.